Самаан сайыммыт барахсан үүт туманы үтүрүйэн, хараҥаны халбарытан, сылаас чаҕыл сардаҥаларынан сандаарыйан, ыра санаабытын кынаттаан тиийэн кэлбит кэмигэр, көй чыычаах көрүлүүр, күөх солко тыалардаах, күн уота күлүмнүүр күлүмнэс дьөҥкүүдэ эбэлээх, кыыс марха кытыллаах, Дьаппыыда үрэх киэргэллээх Түмүк нэһилиэгин дьоллоох туонатыгар үөрүүлээх түгэн тосхойдо. Хас биирдии киһиэхэ күн сирин көрдөрбүт, төрөппүт дьоммутугар махтанар кэммит араастаах буолар эбит. Күннээҕи түбүкпүтүгэр тэптэрэн, күнү-дьылы аһаран, кэмигэр махтаммакка хаалабыт. Ол эрэн, хойутаан да буоллар, санаан кэлэн сааһылаан, толкуйдаан, тобулан, ааспыты ахтан сурукка хааллардахпытына, кэлэр кэнчээри ыччаппытыгар суруллубут суоруллубат сокуонунан сэһэн тэптэл буолан өйдөбүлгэ хаалыаҕа диэн санааннан салайтаран, үлэттэн дьоллонор үтүө дьоннордоох, үрдүккэ тардыһар үүнэр ыччаттаах, кэҥии сайда турар кэрэ биһикпит биһиги Маарбыт 14 герой ийэлэригэр, биэстэн элбэх оҕолоох 108 нэһилиэкпит ийэлэригэр анаан Саха Өрөспүүбүлүкэтин Бочуотун кинигэтигэр киирбит Түмүк нэһилиэгин бочуоттаах олохтоохторо, нэһилиэкпит киэн туттар, холобур оҥостор ытык-мааны ыала, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх учуутала, Герой ийэ, Ийэҕэ махтал бэлиэ хаһаайката Дарья Федоровна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, сэрии сылын оҕото Дмитрий Николаевич Яковлевтар дьиэ кэргэттэрэ Ийэ сылынан Герой ийэлэргэ сүгүрүйэр ытыктабыл бэлиэ кинигэтин нэһилиэкпитигэр үйэлэргэ умнуллубат бэлэх оҥордулар. Кэлэр кэнчээри ыччаппыт кэнэҕэһин даҕаны бу саҥа кэрэ көстүүлээх, элбэҕи долгуйа санатар сквербытын, Герой ийэлэргэ сүгүрүйэр ытыктабыл бэлиэ кинигэтин харыстыы, көрө-харайа сылдьахтара диэн эрэнэбит. Улахан дьиэ кэргэнинэн олоххо тус суолларын булуммут ыччаттарынан холобурга сылдьар, бүтүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн дьиэ кэргэн сыаннастарын тарҕатарга, төрөөбүт төрүт түөлбэбит историятын, ийэлэр олохторун нөҥүө кэпсиир, үйэтитэр үрдүк миссияны толоро сылдьар күндү киһибит Дарья Федоровна, ыал аҕа баһылыга Дмитрий Николаевич Яковлевтарга барҕа махтал тылларын аныыбыт. Үтүөҕэ талаһар өрөгөй дьулуургут үрдүү туруохтун үйэҕит тухары. Убастабыллаах Дарья Федоровна, Дмитрий Николаевич, бүгүн нэһилиэкпит хас биирдии ыалыгар бырааһынньык оҥордубут. Бу кинигэлэргэ хас биирдиибит ийэтэ, эбээтэ, аҕата, эһээтэ, хос эбээтэ, хос эһээтэ аймахтара бааллар. Эһиэхэ ис сүрэхпититтэн дьолу, доруобуйаны баҕарабыт. Үтүө бэлэххит иһин барҕа махтал буолуохтун. Ахтылҕаннаах маарбыт олохтоохторун, кэлбит бары ыалдьыттарбытын, аймахтарбытын, бииргэ үөрэммиттэрбитин эҕэрдэлиибит. Бу отон өр сылга баҕа санаанан сылдьыбыт, баҕа санаабыт туолуутун бырааһынньыгар бары кэлбиккитигэр махтанабыт. Миэхэ өй киирбитэ, удьуору ууһаппыттар, кэскили кэҥэппиттэр диэн кинигэ хайаан да таҕыстаҕына хатаныы. Биэс оҕоттон тоҕус оҕолоох Инэлэр барахсаттар эмиэ киһи олоххо букатын кэлбэт. Кэлэн хаһан эрэ остуоруйаҕа киирдиннэр диэн сылтан ахтыы биэрээһин, ахтыыны көрдөөһүн, хомуйааһын ити остуоруйата элбэх ити туһунан кыратык кэпсэтиэхпит. Ыччаттарбытыгар, кинилэр төрөппүттэригэр махталлара ити кинигэҕэ сурулла сылдьар. Оттон инникитин даҕаны толкуйдааннар атын теманан эмиэ атын үлэһиттэри, оскуолалары, детсадтары маннык кинигэлэр тахсан нэһилиэк остуоруйата олохтонон, аһыллан, түмүллэн иһиэн олус баҕарабын. Дьэ, ити курдук диэн туран элбэхпин быһыылаах. Барыгытын. Бу үтүө күнүнэн эҕэрдэлиибин. Ишка кинилэр дьиэ кэргэттэригэр бу нэһилиэккэ олус суолталаах үлэни ыытаҥҥыт, икки кинигэни таһаараҥҥыт, өссө иэс скверигэр бу үчүгэй тутуулаах, үйэлээх кинигэ туумбаларын бэлэхтээбиккитигэр олохтоох дьаһалтаатыттан улахан махталбытын тириэрдэбит. Иннэ диэн туран мин маҥнайгы учууталбар Дарья Федоровнаҕа эбэккии дьөрбөтүн туттарыахпын баҕарабын. Туттарыахпытын баҕарабыт. Быйыл хаҥа олохтоммут почетный гражданин Тюмюкского наслега диэн знагы Федор Дмитриевич биһиги нэһилиэккэ куруутун көмө буолар, меценат буолар быһыытынан киниэхэ махталбытын тириэрдэбит. Яковлев Федор Дмитриевич Саха Республикатын тутуу салаатыгар үтүөлээх үлэһитэ. Түмүк нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Эҕэрдэлээн биэрэхэйин. Кэлэр кэнчээри ыччаппыт кэнэҕэһин даҕаны бу саҥа кэрэ көстүүлээх элбэҕи долгуйа санатар сквербитин, герой ийэлэргэ сүгүрүйэр ытыктабыл бэлиэ кинигэтин харыстыы, көрө, харайа сылдьыахтара диэн эрэнэбит. Оттон бу баарын этэн аһарбытын курдук киһи кыраттан даҕаны саҕыллан итинник өйдөбүлгэ тиийэн кэллэрин. Маҥнай инэбэр саҕалаабытым. Инэм кинигэтэ олус үчүгэйдик табыллан таххыбытыгар бастакы оҕоҕун төрөөтүҥ, уон оҕолооххун, уон выпустааххын. Онон аны тоҕус кинигэни Дарья Федоровнаттан күүтэбит диэн да коллегам Валентина Давыдовна күлүүспүн аһаҥ ааспыт. Инньэ гынан кырдьык даҕаны Герой иннэлэр тустарынан кинигэ таһаарыахха диэн санаанан тахсыбыта эппитим курдук. Онтон иккиспэр эмиэ ол Христина Гаврильевна барахсан күлүүспүн аһан биэрэн ити удьуору уһаппыттар, кэскили кэҥэппиттэр кинигэн тахсыбыттар. Ол кинигэ эппитим курдук көннөрү маҕаһыынтан ылан таххар курдук бэрсиспиппит. Оттон бүгүн мин ити кинигэҕэ ахтыы биэрэллэр биэрбит араас дьоннорум барбааллар. Сорохтон үөрэҕин, сорохтон хомойоҕун, сорохтон ытыыгын, сорохтору олус аһынаҕын. Киһи хас биирдии киһини кытта мин үлэлээн бүтэн баран итинэн дьарыктаммытым олус туһалаах эбит. Онон барыгытыгар да сүбэлиэм этэ. Үлэттэн бүппүт киһи тугу эрэ булан үлэлии сатыахтаах. Бэйэтэ сатыырын, оттон мин айылҕаттан начальник класс учуутала буолбуппутунан астынабын. Хин оҕолору үөрэппит буоламмын ахтыыны хайдах уруйары дьоҥҥо сүбэлээн биэрэммин, дьон ахтыы уруйаттан алыс туттанар. Ээ, кыайбаппыт, сатаабаппыт диэн буолар. Ол эрэн, билигин урукку курдук буолбатах, кинигэни төһөнү баҕарар, ким баҕарар туһунан таһаарыахха сөп. Кэмэ кэллэ. Инньэ гынан бэйэбит дьоннорбутун үйэтитэбит. Биһиги бу ол 10 кинигэттэн алтата таҕыста. Аны түөрт кинигэ хаалла. Сахалары өр отуулаан туран, өйтөн сүппэт умнуллубат, олус ааспыт ырытабын, кэлин кэлэн кэрдиискэ мин дьиэйэ, мин кэпсиэхпин дойдум дьонум алгыс тылын айманаммын ыллаатаргын. Чаҕытын көрүөхтүн диэн, сүтүгү сыыдамтын диэн, ыллыам алгыстарбын диэн. Дьосорбун тосхойдум диэн, баҕа санаам туоллун диэн, үрдүкэрим дьоҥҥо диин диэн. Аныыбын эһиэхэ сүрэхтэн тахсар тылларгын. Бу кинигэни эһиги Тамара Ивановнаны кытта хайдах иккиэн тэҥҥэ үлэлээбиккитин өссө ырытатаҕын? Оттон Мирнэйгэ били саха тылын бүтэрэн баран Мирнэйгэ кэргэнин үлэтинэн нуучча иһэргэртиир буолла уонна институкка кинигэ таһаарыынан дьарыктанар. Ол иһин кини кинигэ ис хоһоонун барытын үчүгэйдик билэр. Аны бу кинигэни кини таһаарарыгар ис дууһатыттан үөрэн үлэлээбитэ. Тоҕо диэтэххэ, кини маартан тэйбитэ өр буолла, ол гынан баран ити ахтыы тиийбитинэн кини барыларын кытта сибээстэспитэ, онтуттан олус астынар. Иккиэн барыахха диэбиппин оттон бэйэтэ кэргэнин дойдутугар барбыт буолан кэлбэтэҕэ. Чурапчыга барбыта. Онтон бу холобура туохха кинигэни аҕаларга эмиэ кыайан кэлбэтэҕэ. Онон киһи Үлэлээбит үлэтин түмүгэ үчүгэй буоларыгар олус кыһаллар киһинэн сыаналаатым мин кини кинигэлэрин көрөммүн. Онон билигин инникитин даҕаны бу биэһэн сыл ыал буолан бииргэ олорон биэһэн биирбитин бүтэрин биэһэн иккиспитигэр сылдьараллар. Ханнык эрэ отчуот оҥоруохтаахпыт диэн ыаллаах-хоруктаах сылдьабыт. Бу уну Мин хайдах балаһыанньаҕа сылдьаммын, кими оҕолонорбор ким баар этэй мин дэриэбинэбиттэн ол курдук төрдүс оҕолонорбор миигин кытары Савина Варвара Саввична баар этэ. Кини ол сыл пиэт оҕону төрөөбүтэ. Ол иһин барыта ахтыллан ааһар буоллаҕа дии. Ол иһин киһиэхэ күндү бу остуоруйа буолар. Онон билигин оннук суруйан, хомуйан, бэйэҥ олоҕуҥ туһунан суруйдаххына уонна эдэр ыччаттарга тугу эрэ санааҕын этиэххин наада эбит. Ийэкэниэм, сүрэхтэр ыкса тутабын. Маннык сылаа истиҥтэн иэйии, эн бар буолан билэбин. Күндү ийэм, эн сырдыкка угуйа турар суолтаҕын. Ыйбыт солбуун тутуоммун, түһэн биэрбэккэ сылдьыаҕым. Хаҕыстар диэни билимэ, Мин күндү таптыыр Бу кинигэлэр Дарья Федоровна сүрдээх суолталаахтар. Ол суолтатын мин түөрт түгэҥҥэ көрөбүн. Бастатан туран, үгүс сылларга, үйэлэргэ бу Маар нэһилиэгин дьонун-сэргэтин эн холобура бэйэ-бэйэлэригэр үтүө сыһыаҥҥа уонна маннык туохха Түмтүм. Түмтүм. Үтүө сыһыан олоҕурар итиннэ. Иккиһинэн, үрдээх улахан суолталаах бу кинигэлэр ыччаты иитиигэ. Ыччаты иитиигэ уонна нэһилиэк доруобуйатын чэгиэнин тутарга үрдээх улахан суолталаах диэн көрөбүт. Үһүс бу кинигэ көдьүүһэ уонна суолтата киһини таарыйара, тыытара, ол бу оҕолоро, сиэннэрэ дьоннорун, төрөппүттэрин, сыдьааннарын, төрүттэрин туһунан тус бэйэлэрин суруйуулара төһөлөөх суолталааҕый? Төһөлөөх суолталааҕый? Бу эһиэхэ күндү дьоммор бэйэм үлэлэспит кинигэбин бэлэх уунан турабын, тураммын баҕарабын, 10 оҕолооххут, 10 выпустаахпыт, аны билигин 4 кинигэни таһааран 4 кинигэлээх, 10 кинигэлээх Дьаакыбылаптар дьиэ кэргэттэрэ буолуҥ, бэйэ-бэйэҕитин өйөһөн, дьиэ кэргэн таптал холобура буола туруҥ. Эһиэхэ ис сүрэхтэн тахсар итии-истиҥ махталбыт муҥура суох. Үөрүүбүт туһунан этэр күммүт үүммүтүнэн урааҥхайдыы уруй, эйэҕэс эҕэрдэ буолуохтун. Сүрэххит сылааһынан, дууһаҕыт ымыытынан алгыстаан, биһиги нэһилиэккэ үйэлэргэ умнуллубат күн күбэй ийэлэргэ анаан өйдөбүнньүк бэлэхтээбиккитигэр сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, холдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан туран, дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Эһиэхэ күндүттэн күндү дьоммутугар үөрэн-көтөн туран чэгиэнтэн чэгиэн доруобуйаны, быстыбат күүһү-уоҕу, дьиэ кэргэҥҥитигэр эйэни, күннэтэ үксүү турар үөрүүнү-көтүүнү баҕарабыт. Эдэрдии эйэҕэс дууһаҕытынан, булгуруйбат сайаҕас санааҕытынан, соргулаах сүбэҕитинэн оҕолоргут, сиэннэргит истиҥ мичээрдэринэн, чугас дьоммут сылаас сыһыаннарынан куустаран, үгүс үөрүүлээх күннэниҥ, уһун, уруйдаах олохтонуҥ. Алгыс народ айымньытын коллективын аатыттан сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Суруллубут, суруллубат диэн саха үһүн хоһооно баарынан бу олоххо бу дэриэбинэ тугар остуоруйатыгар хаалар хаан да үппэт бэлиэтэнэн хаалбыт бырааһынньыкка тиийэн кэлэн турабыт. Оттон балтым ити үлэтин улаханнык биһириибин. Уопсайынан биһиги хаатаймах тулахардаһаҥар батын буолан баран, биһиэхэ үчүгэй күтүөттэр уонна үчүгэй кийииттэр түбэһэр аймаҕабыт диэммин наһаа үөрэбин уонна астынабын. Холобур, эн аҥаарын үчүгэй буоллаҕына, эн дьоллоох буолаҕын, эн тирэхтээх буолаҕын, эн өйөбүллээх буолаҕын. Онон биһиги күтүөлээх илиибитигэр иккиэннэригэр эр биир дэйбит туттарарбытын көҥүллээх.